Topa hoih hi kei a dingin, Topa hoih hi kei a dingin. Amen. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. A hoih Topa pahtawi khut beng ziahziah. Topa hoih hi ka masuan a dingin. Topa hoihna pulak lai ni. Topa hoih hi ka masuan a dingin. Topa hoih hi ka masuan a dingin. Topa hoih hi ka masuan a dingin. Amen. Topa hoih hi ZCA pawlpi a dingin. Halleluiah. Topa hoih hi ZCA pawlpi a dingin. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCA pawlpi a dingin. Topa hoih hi ZCA pawlpi a dingin. Topa hoih hi ZCA pawlpi a dingin. Topa hoihna pahtawi khut beng ziahziah. Halleluiah. Khat pulak lai ding. Kha Siangtho aw, tuni takin kei mahmah hong hopih in ci-in ah Kha Siangtho hopih ding hi hang. Halleluiah. Thum vei ci ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, tuni takin kei mahmah hong hopih in. Kha Siangtho aw, tuni takin kei mahmah hong hopih in. Kha Siangtho aw, tuni takin kei mahmah hong hopih in. Amen. Kha Siangtho pahtawi khut beng ziahziah. Lungdam ei le, i vekpi in tu kik ni. Thudang i pai ma-in ah Topa pahtawina la khat hong sa photphot ning ei. Na cimtak kei vo maw? Itna khahkhia in cih la tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Vantung thupha na lunggulh maw? Na neihsa itna thumanna kiptak lenin, na hih theih zahzah tawh Topa na sem in, vana thaman kimtak hong pia ding. Thupha gam sung i tun theihna ding, kiniamkhiatna lungduaina kha suah kei ni. Khazih ah mainawt ni, sisan lampi ah, leitungah na thuakna khempeuh thaman hong pia ding hi. Itna khahkhia in, thupha hong zui ding. Itna tawh galdo mi-in gualzo den ding hi. Na sang kik ding hi. Na vawh bang ngei-in, vanah thaman na sang kik ding hi. Kisam penpen, itna kisam pen, sing lei vannuai mihing teng lakah, itna deihsakna mi kim tung om leh, leitung bangzah in a etlawm dia. Thupha gam sung i tun theihna ding, kiniamkhiatna lungduaina kha suah kei ni. Khazih ah mainawt hong pia ding hi. Itna khahkhia in thupha hong zui ding. Hih itna tawh galdo min gualzo den ding hi. Na sang kik ding hi. Na vawh bang ngei-in vanah thaman na sang kik ding hi. Itna khahkhia in thupha hong zui ding. Hih itna tawh galdo min gualzo den ding hi. Na sang kik ding hi. Na vawh bang ngei-in vanah thaman na sang kik ding hi. Vanah thaman na sang kik ding hi. Phat Topa minthanna ngah ta hen. Khai le, nakpi takin ah lungdam. Paunak Lai Siangtho sungah mihingte in a gelsi in ah a tangtungsak Topa hi ci. I gelnate hong tangtungsak in ah hih lai munah no teng tawh hong kimukhawmsak i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Tua bek hi lo in ah Kawlgam panin ah hong pai Sia Tuang tawh zong hih lai munah ka kituah manin ah nakpi takin ah lungdam ing. I Zomi sung bek ahi lo in ah namdangte lakah Topa in hong zatsak in ah i angtanpih mahmah hi in ah kum sawtpi a cidam in ah Topa in hong zatsak semsem ta hen. Kei a thakin ah hong kimeihset kik ning, ka khua pen Tualzang hi in ah, ka minpi pen Cin Suan Cing ci-in hong kisam in ah, Esther Cing Lek ci-in ah zong hong kisam thei maw? Tua ban bel no deih dandan ci ni ei. In ah, 2010 panin ah 2014 ciang ZBCM Lai Siangtho sangah Zomi Theological Seminary ah BTh kah in ah, tua kong man takteh Gideon Missionary ci-in ah Kawlte lakah gammial nasepna ah kum khat sung Magui tai ah Sakuh a cihna khua, ei pau in Sakuh maw? Sakuh khua ah kum khat sung Kawlte lakah Pasian na va sem in ah, tua kong man takteh kei i ka neu a kipat ci mai ni. Tanlang ka kah a kipan bang ut na hiam ci hong kidot le pen Sunday School siamah hi ngiat ahi ve kei ka ut pen. Tua tawh kizui in ah BTh kong man takteh thu ngen in ah, innkuan tawh kisai ahi zong naupang tawh kisai sang kah theih nading lampi Topa in hong honsak nang cih BTh kum nihna ka kah panin ah thu ka ngen a, tua leh Topa in lampi hong honsak in ah Nagaland Dimapur ah LBC ci-in ah Living Bible College, tua lai munah 2015 June kha panin ah 2018 April kha ni 6 ni, sorry, ni 6 ni ciang, April kha ni 6 ni dong in ah kum thum sung Holistic Child Development ci-in ah HCD, tua tawh Topa in ah M.Div zawhna khuan hong pia, sintheihna hun hong pia bek hi lo in ah maw, cidam in ah Topa in hong zosak hi cih tua ka sangkahna tawh kisai le Topa gam a dingin ah ka kipiakna tua hong pulak nuam ing. Pasian min tawh ahih leh bel i gam sungah kei i hih zawhna tantan tawh praise and worship ahi zongin ah, lasakna lam ahi zongin ah, siate tawh kithuah in ah ei theih deuh dingin ah ka kithuahpih ngei. Sia Lang Kapte, tua khit teh Sia Do Khup naupa, Sia Kap Liante cih khawng maw, a tamzaw in ah amaute tawh na kithuah, tua khit ciangin ah Sia Thawn, Gideon Thawn cih bangin ah siate tawh nungzui in tua sang kong man takteh Pasian in hong piak vision ahi, naupang tawh kisai i gam sungah koikoi ah i et takteh khangno tampi tak lam kipial in ah naupang nono in ah Pasian thu kiphawk nawn lo in tua pen kei i hih theih tawk in ah kankhia in ah thu ka nget takteh Topa in bang hong telsak hiam cih leh numeite kisapna maw, numeite hang innkuan sungah nute in ah i tavuan thei lo. Tua khit takteh i manphat lam numeite in kitel lo cih keimah i phawkkhak thu in ah tua tawh kizui in ah siam man hi lo in ah itna veina ka sungah Topa in hong ngotna tawh kizui in ah Khamtung gamah mun nih mun thum ah ci mai ni, a tampi zong kizin man nai kei in ah, numei tawh kisai a photphot in ah numeite in i thupit lam thei photphot leng, pasalte tungah gual tung tuang ding cih hi lo in ah, i thupit lam thei photphot leng i sep ding khat peuhpeuh kisem ngam ding hi cih, tua tawh kizui in ah numei tawh kisai tentan piaknate nei. Topa in lampi hong honsak hi. Malaysia ah zong 21, sorry, 22, 23 MRLG ah zan nai 7 le lang panin ah nai 10 le lang dong tentan piakna om ding, a kinai zinzin a om a, i lunggulh a leh nupi bek hi lo, numei a kici limlim maw, nong pai nang un ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. In tu laitak pen Tualzang ZBCM ah pastor huh ka sep laitak hi cih tua hong pulak nuam ing. Hih teng munah Malaysia kong tun takteh tha ka ngah mahmahna khat a om pen hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh Kawlgam ah zong na kisem e, lo kikuan e, hiang ei ut dan tektek ci mai ni maw. Nai lap lo in ah khasum hong kikat ding cih bang om lo e, Kawlgam ah bel lo i kuan tak ciang a. Ahi zongin ah hih tengah pen a hun delh kul, gim mahmah, tawl mahmah hi napi in ah Pasian lunggulh ngeungeu in ah khangno tampi tak, nu le pa tampi tak in ah biakinn na zot ngeungeu uh pen nakpi takin ah tha ngah ing. Zan in ah a mun mangngilh ing in ah, den in ah i chairman pa in ah Zalan a cih leh maw, Nu Huai le Nu Ngaih in ka nung pan a hong sawk phei kua uh pen bang hiam cih leh, zan ni ka hun zat nang a veng pen ken thei ngiat lo e. Siapan pen ah, mawtaw sap nang a leihsa hong khak ziau in ah tua pen a mai a kei muh pen bang hiam cih leh Zalan ahi ve. Ken tua pen a khiatna thei lo ka hih ciang mi nong dot ciang ah tuni in ah hun zat nang koi teng a cih leh thei kei ve maw, a mai a Zalan cih khat ki-at ci pong maw, kai ve maw. Nu Huai in zong hong dong e, lampi pan koi teng a hia sia mai pai nang ci thei lo ci. Tua dan ka gen a leh Zalan cih pen lampi ahih kei leh pai ding maw, vak ding a cihna hi hong ci e. Tua vak ding pai ding a cihna ka tottot uh leh biakinn tung kai ve maw. Hai. Tuzan in ah zong hih teng munah gim mahmah, tawl mahmah ding hi napi in ah Topa lunggulh in ah hong paikhawm a tate tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Topa in ah eite tuni takin ah hih lai-ah a kituah bek hi lo in ah hong hopih ngiat ding hi. Amen. I kisapna khat teitei tawh tuni takin Topa in eite hong hopih ding hi. Note mai-ah a dingnu ahih leh bel a man khawng i et ciang bang golsuah biabua zawzen maw, a takpi i muh ciang bel tua dan na hi khol lo e maw. Ahi zongin ah tuhun takteh a golte sang a neute kideih zaw hi e. Maw. A mi na et uh leh bel bangmah khawng gen thei khol kei inteh, ahi zongin ah note adingin ah Topa in keima nuntakna zangin ah ama kammal tawh eite hong vak ding hi zaw hi. Halleluiah. Bang tawh Topa kammal kikum khawm leh ut ka hiam cih leh, Topa hoihna gen ding tampi om e. Thu ka nget tak ciangin ah Topa in bang hong lak hiam cih leh hih lai munah i kikup khop dingin ah Philippi a lian 3 a neu 16, Khazih sungah mainawt ni cih thulu tawh tuni in ah tha la khawm leng ut ing. Philippi a lian 3 a neu 16na sim ni. Bangbang hi ta lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Khatvei sim lai ni. Bangbang hi ta lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Halleluiah. Hih tengah mai bel hi sam kei maw? Hih Lai Siangtho pen a background bang hi a, kuate tungah ki-at hiam cih tampi tak i gen kei ding a, kungzuanin taicin ah 12na i a tungah na ki-at suk hi. Tua Lai Siangtho sung i sim takteh Paul i kammal ahihna na kimu thei in ah, Paul in ah bangbang hi ta leh i tunna ciangciang panin ah mainawt ciat ni. Tua mah in ah bang kammalte na kimu thei hiam cih leh, tha ka ngah pen Paul in ah Jesu nung a zuihna sungah kisa thei ding cih hi leh a ngah thuphate hangin ah kisa thei ding hi, ute naute. Ahi zongin bang kammal hong pau hiam cih leh, Khrih Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Halleluiah. Ei zong tuni in ah i Khristian nuntakna ah kunglam zuanin a tai ciat hi hang, ute naute. Biakinn tung den in ah Pasian phatna bek tawh vantung gam ah kitung ding hi lo hi. Jesu Khrist i san khit takteh, Jesu i neih khit takteh Khazih sungah mainawt ding tampi tak om hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ka phawk leh ka gen theih zel thu in ah bang hiam cih leh, grace bekbek, grace ci-in hehpihna hangin ah upna tawh vantung gam kingah hi cih pen ei Khristian ten kibulphuh lua ahih ciang a, bangbangin gamta leng zong hih hehpihna hangin ah um peuh leng gupna ngah ding hi cih tua bekbek i bulphuh manin ah Khristian nuntakna tampi tak kisia hi. Hehpihna hangin ah upna tawh vantung gam ngah mah ni. Ahi zongin bang om lai hiam cih leh, gamtatna om lo upna in a si hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni takin hih lai munah hong paikhawm sanggamte i vekpi in ah Jesu nei khin in ah a piangthak khinsa vive ahih manin ah Khazih sungah mainawt ni cih thulu hong teelkhia ka hi hi. Upna tawh Khazih sungah mainawt ni cih a masa pen in ah kikum khawm leng ut ing. Upna tawh Khazih sungah mainawt ni. Upna i cih takteh ei Khristiante a dingin ah a manpha penpen le a thupi penpen hi. I nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah. Ahi zongin thu um lo mite a dingin ahih leh a haihuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Hebru a lian 11 a neu 1na sungah upna neih i cih ciangin a kimu ngei nai lo nate bang ci a le? Ngah takpi ding cih lametna ahi hi ci. Kimu ngei lo cih pen ngah ding cih pen haivai mahmah hi ve maw? Ahih leh tunin na upna bang hiam? Vantung gam e le i mu thei hia le ute naute? Mu thei lo hi hang. Ahi zongin ah upna le lametna tawh a ngakte hi hang. Halleluiah. Tu ciang dong Jesu Khrist sangin ah i taina, i kungzuan in ah tua vantung gam ngah ding lampi tawnin ah i tainate sungah thaman ngah lo in ah vantung gam i tun ding kideihsak lo hi hang. Topa in hong telsiamsak ta hen. Upna neite in ah a lametna pen lungduai takin ngak hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khat peuhpeuh um i cih pen baih lo hi ute naute tunin ah. Na upna hang tawh na muh ngei nai lohpi mah vantung gam hong bawlkholhsakpa ahi, na khempeuh hong sepsakpa Jesu sangin ah upna tawh ama sungah eite a bual i hi hi. Tua sungah upna i neih khit takteh puk theih nang lam tampi om lai ahi. Tu khuahun i et tak ciangin ah siatna bekbek, Jesu min paulam, Lai Siangtho sungah zong i muhsa hi. Jesu min paulam in ah kei in ah Pasian ka hi cihna dongin ah tu khuahun ah hong piangkhia i muh i zak thu tampi tak om hi. Nidang lai-in i zakkhia tu in ah i gei-ah hong nai ta hi. Timote masa a lian 4 a neu 1na pan na simsuk le uh cin ah, nidang ciangin a upna panun mi pawlkhat pialin zuau thugente le dawi thu a kigente a zuih nading uh Kha Siangtho in teltakin a gen hi ci. Nidang ciangin a cih pen tu hun in ah hong tung ta hi. Zuau thu bek ki-um. Tulaitakin ah Pasian thugente kei mahmah a kipan ci mai ni maw? Pasian thugente in ah bang thu kigen ta hiam cih leh thuman thutak gen ding sangin ah mite nuntakna a lawpsak ziau thei nate bek mite in bulphuh ta hi. Thuman thutak a gente kipakta nawn lo zaw in ah i lungsim hong lawp takpak thei ai na. Eite i nuntakna sungah tha hong dim ziau thei, lawpna hong guan thei nate bek kithupitsak ta hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai munah Timote a masa a lian 4na i et takteh bang na kimu hiam cih leh zuau thugente le dawi thu a kigente a zuih nading uh Kha Siangtho in teltakin a gen hi ci. Pilvan huai hun hi, khanloh hun hi ute naute tuni in ah. I kim i pam ah bang thu ging hiam? A kigen thu khempeuh zong um kei ni. Halleluiah. Sawltak Lai Siangtho sungah bang na ki-at? Thessalonika khuamite sangin Berean khuamite in ah mipi lungsim nei zaw uh ahih manin Paul thugente man hiam man lo hiam ci Lai Siangtho tawh sittel den hi ci. Tua dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Na mai-ah a kigen khempeuh up sawm ken ute naute. I upna zong bang ciang hiam cih kisittel ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Upna paikhial tampi tak ki-om ta hi. Ei teng zong om mai thei maw? Ai na. Tuhun teh ken thusuak a sang lo hi kei ngei ute naute, sang mah ing. Zuau thei kamsang zong tampi tak om, Lai Siangtho hun lai-in zong a na omsa hi, Thuciam Lui sung khawngah zong a na omsa hi. A nungta Pasian i kammal zak ding sang ei mahmah in ah Topa tawh kizopna ding sangin ah i up thu in bang hiam cih leh thusuakte i thugen peuh ki-um kawikawi thei hi. Tuate in ah i upna hong hoihsak thei hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua sangin ah eite zong i nuntakna sungah upna tawh Khazih sungah mainawt ni i cihna sungah i upna in bang hiam cih a kisittel dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Hebru a lian 11 a neu 6na ah upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo in ah thaman, i upna in ah zong thaman hong ngahsak hi ci ahi. Pasian i lungkimsak zawh nangin ah i upna tawh Khazih sungah a thakin ah mai a nawt kim ding Topa in thupha hong pia ta hen. Khazih sungah mainawt ni cih thulu kong teel takteh gen ding tampi om hi. Ahi zongin ah ciat li khawng kong teel suk a, a nihna ah itna tawh Khazih sungah mainawt ni. Johan a lian 3 a neu 16na, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, bang ci a le, ama tapa khat neihsun sit lo in ah leitung mite hong itna hangin ah leitungah hong pia. Johan masa a lian 3 a neu 16na ah, itna i cih bangci theih ding i hi hiam? Khrih in eite adingin a nuntakna ung pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Khrist in ah ama i nuntakna mahmah ei mawh nei a tate ong tatkhiatna hangin ah, ong tatkhiatna dingin ah ong it manin ah ama nuntakna mahmah ong kipia hi. Ahih leh itna i cih in bang hiam, ute naute? Dena i lasakna sungah bang, itna khahkhia in thupha in ong zui ding, ki-itna tawh galdo min gualzo den ding hi. Korintu masa a lian 13na sungah itna thu na kigen suk hi. Itna neite in lungduai, heh pakpak lo, aina, mi mawhna zongzong lo, mi tawh kilem, lametna nei, lungkia pakpak lo. I Khristian nuntakna sungah a kisam tampite lakah thu nihna ah itna, itna tawh Khazih sungah mai i nawt ding kideihsak hi hang. Itna pen sepkhiatna in a zuih kul hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Mi khat, i Khristian mipihte khat it mahmah ing ci-in ah i kam tawh pulak napi in sepkhiatna tawh i lak kei leh tua itna pen a si hi. Lai Siangtho sungah teltakin ah kimu thei hi. Mi khat pen puantung silh nei lo ding, silh ding puan nei lo ding, ahi hang it mahmah napi in ah tua a nei lo minu mipa piakkhiatna tawh i va lak kei leh tua itna pen a mawkna hi. Ute naute, tuni-in ah itna i neih a leh i Khristian mipihte it ding hi hang. Piakkhiatna in tua i itna pen ong zuih kul hi. Itna nei lehang i pawlpi sungah, i innkuan sungah, i gam sungah kitelsiamna in ong zui in ah ong nuam ding hi. Halleluiah. Thupha i deih a leh tuni-in ah leitung lamah dingin ah paipak ni. Thupha i deih leh itna khahkhia ding hi hang. Itna ka gen takteh mi mawhna i cep tehtehna zong natna pi khat hi guai. Mi mawhna i maisak zawh lohna zong. Tulai-in ah cancer pen pawh mahmah hi ve maw? Hih cancer pen bang hanga ong kipankhia hiam cih a thu tampi tak, a hang tampi tak om inteh, a kigen tampite lakah mite mawhna maisak zo lo, tua mawhna ciam tehteh in ah tua pen natna in ah ong piangkhia hi ci-in ah zong a genna om hi. Um hi ngei ken. Itna i neih zawh loh manin ah khat le khat mawhna kimaisak zo lo hi hang, ute naute. Tuni-in ah hih teng munah tuni taka ong paikhawm nu le pa sanggamte, kei a kipan i Khristian nuntakna sungah itna nei takpi i hiam? Kam bek tawh itna nei ing ci-in a pulak i hiam? Ei bel itna nei kisa mahmah in ah i kim i pam ah thu le la khat om leh mite nong gensia leh heh pah in ah thuk kik nuam pah maw? Hong hamsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla ci leh en bel a zah tampi tawh thuk inla maw? Hei a pen. Hong hamsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in a cih leh en bel hong bawlsiate le hong gensiate pen a zah tampi a thuk kik nuamte hi hang. Tuni takin ah a thakin ah Khazih sungah itna tawh mai a nawt dingin ah hong paikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Itna i khahkhiat a leh leitung thupha in zong eite hong zui ding hi. Itna i neih takteh i it mi khat pen a siat ding kideihsak lo in ah a hoih pen in ah a nuntak ding kideihsak hi. Tua khit teh bang hi lai, itna i neih takteh tua i it nu, i it mipa pen lam a pial ding kideihsak lo lai hi. Tuate bang hi lai, itna i neih takteh i it nu, i it pa i deihna bangin ah kigamta nuam hi. Khazih it ngiat ding hi hang, halleluiah. Pasian it ngiat ding hi hang, ute naute. Hih teng kong tun khit zawh thum vei li vei khawng pulak hi ning in ah. Itna nei kisa mahmah sam napi hangin ah Pasian it, itna i gente Pasian itna gen phut ni. Pasian it kisa mahmah napi hang ahi zongin ah i it zawh loh lam pen tuni takin a thakin hong telsak nuam ing. Pasian it i kisa hia le sanggamte? It kisa mah. Ahi hang i it i ngaih khat in i deih lo in ah, ama deih lo in ah i tat ding pen kilauthawng mahmah napi in Pasian i deih lo a i gamtat ding pen a lau lo Khristiante hi hang. Sia Dai Hang la phuah pen tha ngah mahmah kai ve ken. Ngaihnote'n sem ken ci leh ai mit dehna bang ve leh, ngaihnote cihna bangbang na mang pah ve leh, Topa'n sem ken hong cihte mang loin na sem teitei ci. Tangvalte, nungakte maw, Tua i lawmnu i lawmpa tawh i kingaih khit takteh, i ki-itna i kitel khit takteh amau i deih lo a i gamtat ding a lau mahmahte hi ve. Ahi hang Pasian in sem ken hong cihte pen a gamta teitei zen hi hang. Topa in hong telsiamsak ta hen. Leitungah na muh theih mihingte i muhna ah na gamtat khelh ding lau na hih leh i kha nuntakna hong uk Pasian muhna ah a hoih lo i gamtat ding lauhuai zaw lai hi. Tua ahih manin ah i Topa mahmah it ngeungeu in ah itna tawh ama sungah mainawt ding hang a, tua Pasian i itna pen mite tungah khahkhia kik in ah Khazih sungah itna tawh mai a nawt kim dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A thumna ah sianthona tawh Khazih sungah mainawt ni. A diakdiakin ah khamtungah khual ka zin takteh Pasian hehpihna tawh i Zogam sungah mun tampi tak ka na pha a, ka zak mun mahmah le ka zak dah mahmah thu in bang hiam cih leh, ko maw, nidang a maw, Sia Do Khup teng pai tung lai a, hi zawzen ahi ve. Na piangthak lua in maw, sei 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 ci ziahziah. I Zogam sung zong lumlet, tua nu tua pa tua siapa tawh na kithuah in maw, ahi hang tunung tawh sianthona cihna sungah sanggamte i lungsim zong hi, i pumpi mahmah a gen nuam hing tuni-in ah. Nupite bang ahih leh tuibuk muam diahduah. Papite bang ahih leh zu dawn. Hai khat tawh lungkim lo. Thawl khat dawn, sun thapai a thawl nih thawl thum dawn. A lawmteng tawh kikhawl in ah a pumpi mahmah uh thanghuai sak in ah sianthona tawh kidim lo in ah siatna nitna tawh kidim hi. Ken ka gen theih zel thu in ah bang hiam cih leh, Pasian tawh kizopna man taktak na neih leh pianthak hi teh nungtolh deldal cih om lo ding hi a ci ngiat hi ngei guai. Ai na, mani sa hi a, a nungtolh zenzen i om a leh kisittel mahmah ding hi a ngei. Nung in ah mission kawmbai in ah nungkal ni nga ni in ah thu va gen in ah tua lai ah a vekpi un ah a banban in ah thu dong hing. Bang hang hih lai mun tung na hiam ci. Pawlkhat pen tawtolh in ah, piangthak khinsa tawtolh in ah hih lai mun ah thathak la nuam a pai ci. Khat pa leuleu pen a neh uh a kipan Pasian thu za ngei ngiat lo hi ngiat ei ve. Lai Siangtho zong vel thei lo e, Lai Siangtho i gen tak ciang a va pai in a gei a va velsak. Tua lai mun ah zong bang gen ka hiam cih leh, Jesu Khrist tawh kizopna man taktak na neih a leh tawtolh kik nemnam cih om lo ding hi ci ka hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. I kizopna a kip loh manin maw ute naute, a tawtolh nemnum thei hi a ngei. Haksatna thuak kha mah ni, huihpi tuihualte in i kim i pam ah kilok kha mah inteh, ahi zongin na upna a man a Jesu tawh na kizopna a kip ahih leh tua lellelte na nuntakna hong su zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. James a lian 1 a neu 15na ah, note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na siangtho un ci. Halleluiah. Halleluiah. Kei bel hong sampa siangtho ahih ciangin ah ka nuntakna mahmah a siangtho dingin a kingaihsun hi. Guaisiat theihna khong maw, mi tungah hehna khong i lungsim pen bang ci a, na khempeuh lak pan a khem hat pen hi ci. A nin pen mete i lungsim mah, hong siasak pen ei mah i lungsim mah hi. Hong hoihsak pen zong i lungsim mah hi. Mi tungah ka hehna khat ahi zong, ka lungkim lohna khat, ka hih sungah ka cep tehteh takteh ka cina hi. Ka kha cina, ka lung mei mah maw. I lungsim a dat ngeingei a leh na khempeuh kisia ahi ve, lemtang lo ahi ve. Tua ahih ciangin ah i lungsim mahmah zong a siangthosak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi lel lo maw, a kikhemkhem zong nang le nang mah hi lel lo maw. Na lungsim hi e. Korin nihna a lian 7 a neu 1na ah, Pasian zahtakna tawh a siangtho sinsen in om ni ci. Halleluiah. Hih i pumpi pen Korin Lai Siangtho sungah Kha Siangtho tenna biakinn, Korin masa a lian 6 a neu 19na sungah kimu thei hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi. Kha Siangtho tenna biakinn suksiat ding hi kei, ei a hi lo Pasian a hi ci. Zan nitakin ah ka hun zatna ah i nuntakna Topa a hi cih thulu tawh thu gen ing. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna ei a i sak manin ah ut dandanin kigamta kha hi. Ei a hi lo in ah hong nei khat om hi. Tua hong nei Topa in ah i nuntakna pen a siangtho in ah a gamta dingin hong deih hi cih a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei a sakha mawkmawk i cianga thun theih khempeuh thunsuk hi mawk hi ve. Aina, i neh khong pen tau hi lo ahi ve. Tangvalte, nungakte. Malaysia kong tun zawh pen khangno tampi tak pen biakinn sungah Pasian phat napin sahdah muam simsim pen mu kai ve ken. A hawmpi tawh Topa phatphat ding hi lo, nang le nang kikhem zenzen ken, ute naute. A siangtho ah a nungta dinginah Topa nong deih hi. Halleluiah. Paktatna, numei tawh thangtatna cihte khong, mi hazatna cihte khong zong nitna hi pah e, Topa mai-ah. Tua ahih maninah nang koi dinmunah ding na hiam? Jesu Khazih i upkhitna sungah bang ciang ei tung i hiam? Sanggamte, tuninah kisittel ding hiam? Biakinn sung khawngah kisuang simsim pipi a Pasian pahtawi nuam lo hi ei. Ka nu pen kipiangthaksak mahmah napi-in ah bangci dana om zen hiam cih leh, tuibuk muam, tuibuk a man khit tak cianga bang sen hang kahto hiam cih leh, za muam sim leuleu. Tua khit takteh inn sungah koih ngam nawn lo-inah zakung pen selsim inah muam leuleu ahi ve. Ka unau vua taitai, tai semsem, suk tektek. Ka nun pen bang ci hiam cih leh, tua kei i kham theih guih theih zat sanginah, no i gamtat hoih lote sia zaw lai hong ci ziauziau ahi ve man pen. Man kham a innte a langkhat pan ei hianginah hong zawh nang lampi a zong ahi ve maw? A hiang bang ci zel ka hiam cih leh, nu, khaini muam kawmsa, za muam kawmsa, tuibuk muam kawmsa pipi in biakinn nong pai a Pasian na phat pen na suakta hiam ci zel ka hi ve. Kikhelin hi limlim lecin ko sanginah nang hampha zaw ding hi teh ci-in tai den hi. A sawtna teh tai lam tawh ma pang nawn loin ko zong thu ngetsak ta. Amah le amah hong kikhel inah tun thau kingking ahi ve. Biakinn zong kote sanginah nopsa zaw. Tua kham theih guih theih tawh hong kitat a kipan pen zingsang sim biakinn pai thu ngen, Topa mai-ah kisuanna om nawn lo ahi tak cianga maw, mi mai-ah zong kisuanna om nawn lo ahi tak cianga amah mah suakta zaw inah tunah thau kei kai ahi ve. Guai, tuninah vantung gam thu gen nai kei ni. Sianthona mahmah nei leng ei mahmah kihampha hi. Topa nong telsiamsak ta. Na sum zong phatuam ding hi. Tua na sahdah leina teng khol inla na nu na pa khak lecin met zaw lai ni teh. Aina. Sianthona nakpi takinah thupi hi. Timote nihna a lian 2 a neu 20, 21, 22na simsuk lehang, sianthona tawh kisai na om hi. Belnam tampi tak inn khat sungah om hi ci. Pawlkhatte kham tawh kibawl, pawlkhatte ngun tawh, pawlkhatte sing tawh, pawlkhatte tungman tawh kibawl hi ci. Ahi zonginah pawlkhatte pen a thupi diaka zat ding ci. Kham tawh kibawlte hoih mahmah ahih maninah a neite in a thupi diakah zang ding ci lo hi, ute naute. Tungman tawh bawl, sing tawh a kibawl beel hi phial mah ta se leh amah le amah a siangtho in a kikep nak le ci. Halleluiah. Halleluiah. A Topa tungah na hoih namkim a sem dingin ki-ap ding hi ci lai ve aw. Amen. Amen. Tun nasepna lut ding uh ciang zong kun za khai lote cih khawng om ding ahi ve maw? A omna om, om lawmlawm ei. Leitung ciang bek nangawnah mihingte in a siangthote deih ahih leh i nuntakna hong bawl eite hong sampan a siangtho pan a deih zukan ding hi. Halleluiah. Topa in a zui siam ding mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ute naute, leitung thupha zong i zek theih nanginah a siangtho dinginah Topa in eite hong sek phot hi. Cycle khat a kitap, a pei khat a kitap takteh a ninsa mah phop kikinah zang thei lo hi teh. Tua a kitapna mun pen laiham tawh deih takpi nawt inah a sian khit takteh belh kikinah i phop khit takteh deih banginah zang kik thei pan hi a. Topa thupha i zek theih nangin zong a ninpi tawh tua cycle tungah phop inah a kituan kik theih loh mah bangin Pasian thupha i zek theih nangin zong a siangtho nuntakna kisam hi cih tunin kitelsak nuam hang. Tua ahih maninah sianthona tawh Khazih sungah mai a nawt kim dinginah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Piakkhiatna tawh Khazih sungah mainawt ni, a thulina le a tawpna ding hi ta hi. I thangah penpen tua hi ven maw? Sia aw, na thugen thangah lua ing ci, bang ahia na thangahna ci, a tawpna dingin na cih mahmah thangah ing. Malakhi a lian 3 a neu 10na sungah, ka biakinn ah an a dim theih nadingin sawma khat le anpalte hong paipih un. Hong kisin ta beh un, vantung kongkhakte hong in ah thupha kong pia ding Topa'n ci hi. Halleluiah. Ei pawl bel khasum i san takteh sawma khat phawk nai lo, bat teng pia phot. Tua khit takteh sawma khat ding om lo in ah a cian lai teng sit. A man na tangvalte nungakte. Man lua maw? Tuni tak a kipan kikhel sawm ding hi hang e. Sawma khat pen ei a hi lo in ah Pasian in hong kalh ngiat ama a hi i piak kik ding hi. Anpal zong mede. Anpal i gen takteh lo pan a a piaknate bek hi lo i hun mahmah zong e. Khat veivei ciang a zingsang ka thawh ma, ka thunget ma khua phone hong pai ciang ka heh suak thei ei ve kei. Bang hang a heh ka hiam cih leh zingsang ka thawh tung in ah mi hong zakpih hong zakpih loh kisai kei e. Ka kam pan in ah a paikhia masa penpen Kha Siangtho Pasian tungah lungdam kohna in ken ka anpal pia masa ngiat hi. Tua ka zat khak kei ngeingei a le sun tawntung ka nuntak ka kalsuan zia pen nuam lo hi cih pen kei kitel ngiat hi ngei. Tua ahih manin ah sanggamte tuni in ah i anpal cihna sungah zingsang na thawh tung in ah i nu i pate bang zingsang tho petpet tun hi lai bel tua ci ken cin khamtung lam khawng bang pen zingsang tho petpet. I nu i pate khawng pen tate khawng tai nuam masa hi ve maw, tua pen i anpal hi maw kai ve. I anpal pen Topa pia ngiat ding, halleluiah. Kei bang bang ci ka hiam cih leh zingsang ka thawh phet in ah Kha Siangtho aw ka lungdam hi, Topa ka lungdam hi ci ngiat hi. Tua ci ngiat ni ute naute, i kammal mahmah zong i anpal Topa tungah pia ngiat ding hi hang. Halleluiah. Na giate hopih inla, lawm aw, tuni a kipan i anpal Topa piak sawm ni maw na ci aw. Anpal cih piakkhiatna cih i gen takteh neihsa bekbek piakkhiat ding, a kimu theinate bek piak ding sa hi hang. Ahih leh ni khat in ah nai 20 le nai 4 sung hun om ei. Tua sungah sawma khat pia ding ci leng pen nai 2 sung Topa ding i piak kul hi. Kei mahmah na mai uah a gen nu zong tha a kipiang kei le kei zong sawma khat Pasian a ding a pia zo lo hi hang ute naute. Khat vei lai in ah ka zak ngei thu khat. Mipa khat in ah sawma khat piak ding haksa sa lua hi ci. Ahih leh zan a mang in ah Topa in hopih hi ci. A mang sungah Topa kihilh in ah, ka tapa aw, sawma khat pen kei a hi ci-in ah ka kammal sungah zong om hi. Ahih leh bang hang in ah tua kei i neihsa sawma khat hong pia zo lo na hiam? Sawma khat bek kei a hi a, sawma kua pen nang a hi. Tua hong pia zo lo na hih leh ken kong piaksa teng lak pan sawma khat hong la kik ning ci hi ci Topa in ah tua mipa hopih hi ci. Tua takteh ni khat a nai 20 le nai 4 sungah sawma khat Topa in la kik ding hi leh nai 2 a lak kik kul. I dik huih teng khempeuh sung pan la kik ding hi leh aw ama a ding a zat ding om nawn lo. Tu ciang na nuntakna sung khempeuh ah kong kopsa na khempeuh tungah sawma khat hong la kik hi leng nang a ding bang a cian nawn diam ci-in ah Topa in ah tua mipa hopih hi ci. Tua ni a kipan in ah tua a beisa a nuntakna teng khempeuh sawma khat Topa in la kik ding hi leh ama a ding cian nawn lo ahih manin ah, aw Topa hi mah ei, tu ni a kipan in ah nang a ding in ah sawma khat hong pia ning ei ci-in ah tua ni a kipan in ah Topa tawh a kizopna sawma khatte hong pia kik hi ci. Ute naute, tuni in hih lai mun pen siatna ding baih mahmah hi. No le no sum sang ziau, no le no in ah zekhiat theihna mun hi. Na nu na pa'n tuni na khasum bangzah ahi a, bangzah sang na hi a, sawma khat pia phot ni ei, hong ci deldal man lo hi. Tua ahih manin ah ei mahmah Khazih sungah mainawt ni cihna sungah piakkhiatna tawh i hun piak zawh sawm ding hang a, Topa i hong piaksa sum le paite mahmah hi, sawma khat mahmah tawh Khazih sungah a thakin ah mainawt kik ding hang. Halleluiah. Hih piakkhiatna cih pen a thupitna a thei lote in pia nuam lo in ah, a khumna a theite in piakhia nuam semsem hi. Ka pa in ah bangci dan in ah hong panta hiam cih leh piakkhiatna ko innkuan tawh kisai tawm cilikte ci hong pangpak leng, ei i sandan le ei i kipiak zawhnate khincin maw, ak hong tui takteh a tui masa pen lakhia lian, i ak tui ei tuni a cih leh lakhia lian in ah an pal koih. Tua khit takteh a tang 10 a phak a le sawma khat ding lakhia leuleu in koih leuleu ei ve ka pa'n. Tua dan in ah piakkhiatna, a note 10 val in ah a note hong keuh ciangah khat la in ah pia leuleu ei ve. Piakkhiatna khawng maw, sum khawng tawm i ngah laiteng piak ding baih, tam i ngah takteh ki-it. Manna a zuau vive ang kikhawm uh cei tuni tak maw. Sawma khat khawng pia mahmah na kisak uh leh a zuau vive na hi ve vua. Tua khit teh pawlkhatte in gan khawng hong suah takteh sial khawng, bawng khawng, sakol khawng, ak ciangciang pen an pal piak nop lai. Vok zong piak nop lai. Maw, bawng taktak ahih teh haksa sa deuh hi ve maw. Hong piapa tungah i piak kik ding haksa sa lo ding hi hang ute naute. Ka pa in ah tua danin ah piakkhiatna an pal hong pattah. Tua khit takteh sawma khat ka nite ka pate in ah hong pattah dan pen bangci dan ah hong pantah hiam cih leh ka neu lai in ah Pasian hehpihna tawh ko Pasian nasemte ka nu le ka pate ka nite na ngai in ah CCOC hun zong ken na lap kiau e maw. Ka kum khawng tam mahmah ta e maw, naupang mahmah ding nong sak kha uh leh. CCOC hun zong na lap kiau kai ve. Tua lai in ah ko ka khua uh ah, Sia Nang Lam Thangte, Siamah Sial Khua Tingte hong om ngei in ah. An vak den, tua khit ciangin ah, amau hong pai ciangin ah, sum 10, 20 hong piak teh, kei pen ka nite inn ah khang zaw ka hih ciang, ka nipi in bang ci hiam cih leh, Cing, hih na sum pen 10 ci leng maw, sawma khat pek khat khen ding, ci ngiat ei ve ka nipi in. Kei khut tung peuhmah sum hong zeksak lo bek tham lo in ah, piakkhiatna pen ka neu a kipan hong pantah ngiat hi. Ka pa in ah gen, hih teng kong tun zawh nih vei thum vei pulak ta in ah, laibupi khat nei ei ve ka pa in. Tua sungah kei u pen ka hih ciangah unau sungah an pal tawh kisai hong nungkik pak ning ei. Ka nu le ka pa zong na khapilh uh sa ing. Lai Siangtho sungah bang ci, note in, Israel mite tungah lo a a piang an pal bek ci lo mite, na sung pan un a piang pasal ci lai ve maw Lai Siangtho in. A piang masa pen an pal ka hih ciangah ut ta leng ut ta kei leng Pasian nasem ding a, ka nu le ka pa in ka neu a pen nong pia ngiat uh ei ve, an pal hi ngiat maw kei pen. Kei mahmah pen an pal ka hih ciangah amau sung pan a piangkhia ta masa ka hih ciangah Pasian nasem ding a nong ap uh. Sawma khat piakna tawh kisai ka pa in ah laibu a gol khat nei in ah tua sungah a u u a ka min uh at ei ve. Ka min uh at in ah tua pen sawma khat i piak zahzah na na ciaptehsak in kum bei takteh ka vekpi vuang kaikhawm in ah hong pai o, nang a tu kum a pen sawma khat nong piak tua zah hi ei, sawma khat nang a tua zah om ei ci. Ka unau vua ka pa in ah kum bei takteh tua dan in ah hong kaikhawm in ah hong hihpih zel hi. Nu le pate tuni in ah khangnote zong nidang ciang i ci a dam naknak a ahih leh nu dinmun pa dinmun a ding ding vive i hih manin ah sawma khat tawh i tate piakkhiatna mahmah zong a neu lai in ah pantah ding hi hang. Tua bangin ah ka pa in hong pantah ahih manin ah kong letto uh teh sum le pai zong a mawk zek om lo in ah ka nu ka pa kiang tun ngiat hi ung. Lai Siangtho sang kong kah takteh i siaten thei ding hi, hih i mai-ah a tu siaten maw. Lai Siangtho sang kah cih pen India ka tun deuhdeuh ciang bang kha khat a pen mess fee tawh tuition fee tawh 3000 ta kipia den. Kawlgam a ka kah lai-a pen ei sum 10000 pia zo lo ka hi ve. Tua bang hi in ah love gift i ngah takteh i sum ding i ngah takteh kha khat a 3000 mi nong khak pen i sang sum ding hi lian. Guai, sawma khat khen leng 2700 bek cian hi. 3000 piak ding pen sawma khat khen loh phamawh hi ta. Pia ding maw pia lo ding pen lungsim galdona pai thei mahmah hi ve maw. Ei hiangin ah kei a ahih loh lam tel ka hih manin ah laibu nei sitset in ah ken ka sawma khatte tua ni tua kha in ah hong khak nu hong khak pa at ngiatngiat in ah tua danin ah sawma khat khia in ah 2700, 3000 ka piak ding sungah 2700 hong cian pen bangci zen ka hiam cih leh tua khit takteh keimah banga a haksa zong mi om ci-in ah bung khat nei e ken. Tua bung sungah a kihong thei lo dingah senkaw tawh mat sitset maw. Ei pawl bel bung sungah sum khawl napi bangzah pha hia ci sing zel. Ai na, i sum khiat zah khong lot ngah mahmah thei hi ve maw. Tua dan a om lo dinga bung a vom khat bawl in ken tua sungah tawm cilik khat vutsuk e, sum zial pilpel in ah a kikhia thei lian dinga senkaw tawh mat sitset. Keimah banga haksa mite ka huh kik theih nangin ah tua danin ah kisin hi. Tun zong e, kideihsak hang ei guai. Hih teng munah Pasian nasemte hong pai takteh i ipsawk tawm ding, i piakkhiat ding om lo ci kha ding hi hang. Tua danin na kisin hi lecin kei sangkah khat no dana sum sang hi lo kai ve maw kei. Sangkah khat in zong midangte kisapna en kik zo ka hih leh tua danin na kisin leucin en zo lo ding hi uh teh. Piakkhiatna supna om lo hi ute naute. Piakhia leng i lungdam zaw lai hi. Kei bang BTh ka kah lai pan tua dan kisin kai ve. Tua dan kisin in ah ka kisinna tawh kizui in ah Pasian in zong kei sanga a haksa zaw, haksa mahmah napi in ka huh theih ding mi nong na koihsak sawnsawn e maw. In tua bangin ah sum ka ngah takte hi in ah, ka cihnopna kei i piakkhiatna ong gen nuam ka hi kei zaw a, midangte piakkhiatna gen leng mi a ite maw, kei i hihna tungtawnin ah piakkhiatna tawh Khazih sungah mai i nawt ding tha a kipia nuam hi hang. Hih piakkhiatna ka kisin a kipan ute naute, ka zat ding Topan kitamasak lo hi. Sawma khat pia loin ka sang sum ka piakkhak takteh, ka lunghihmawh takteh, ka sum kongvangte kikhak zaw lai hi. Lamdang ka sak mahmah teci khat hong pang ning ei. Hih piakkhiatna tua zahtakin ah mi san, mi bangin zong pia zo nai keng. Ka kisin mahmahna tungtawnin ah Topan a lamdangin ah lampi hong honsakna pen, India ka tun takteh, Dimapur ka tun teh, kei sponsor nei zong hi lo, bangmah om zong hi lo in ah, thungetna le khuk bek a zang hi. Ka khitui le ka khuk bek hi kei zat pen. Mi bangin ah ka sanggamte Mali a om, US a om, hong huh ding om cih lametna khat zong om lo hi. Ahi zongin ah ka ngah zahzah tungtawnin ah Topa ading ci-in ah ka sang vuah sawma khat khia, tua khitteh pawlpi nei ka hih tak cianga a langsit vilvel in ah ken ka pawlpi tun ngiat hi. Tua danin ah ka om toh a leh, sorry, Hindu te ka hi ci. Imphal ah ka om, kei pen business khat hing, a zin kawikawi hing ci-in ah lai hong khak e. Nang koi teng a om na hiam ci, kei Dimapur ah om hing ci. Kei pen Kawlgam pan hing ci. Tua lai pen ka kum khatna lai cianga Manglai pen a lum a let a at mang lele maw. A simte na tel ding thupi ci dan pawl e. Tua dan a hi in ah kiho ho in ah tua leh bang ci hiam cih leh tua mipa in ah, ahih leh nang sang kah na hih leh, kei bel Christian hi keng, ahi zongin ah hong huh nuam ing ci. Tua ciangin ah kei zong ka sia khat uh pen ken pa banga nei, ka vice principal kiang, Vuahsal KK a cih pa kiangah va pai in ah, sia aw, tua dan thu khat om hi, sang thei mah ding ka hiam? Bang hang hiam cih leh kei i ka ngaihsun a bang cia ka kha yu chet pen, ei thu um mi khat pen thu um lo mite in hong huh ding mah hiam cih khat maw, ka sungah question om lian, ka siapa kiangah pai, kei le kei in a sang lo in a va pai. Sia aw, tua dan thu khat om hi, bang cih ding ka hiam ka cih leh ka siapa, a lai sai, Lai Siangtho sungah zong Israel mite pen a haksat hun in ah a huh ding Topa in ah thu um lo mite zong na koih hi. Sang in hong cih takteh kei zong ama i ATM nambat pen tua mipa khak in ah, tua thu um lo mipa tung panin ah ka sang sum ding hong pai hi. Ka cihnopna ute naute, hong kisin ta peuh un vantung kongkhakte kong hon ding a ci Topan ka lampi ding hong honsak takpi a, ama hong piak thuphate ama a mah ahi sawma guai, a taktakin sawma khat i piakte a pia hi lo hi hang e, ama a a koihsak hi ve. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua danin ka hih takteh upmawh lohpi mahin Topan kei a ding lampi hong honsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Piakkhiatna in itna hi. Amen. Amah ma nuntakna mahmah kisit lo in ah leitung mite a it manin ah hong tankhia i Topa dingin ah hong piakkhiatsate bang hang en it kik laizang ding i hiam? Tua ahih manin ah piakkhiatna pen sawma khat pen kei a hi ci-in ah hong kalh i Topa tungah piakkhiatna tawh mainawt ding a, a diakdiakin ah khangnote hong deihsak ing. Hih lai munah kum 7 kum 8 zong a tung om ding, kum 2 kum 3 kum 1 khawng a pha pan zong om ding hang a, tua sungah Pasian i hong piaksate lak pan nang bangzah khenkhia kik na hiam? Nang le nang a phi na kipia in. Na lawmte hopih inla, a zuauzuaupi hi mawk i ngei, tuni a kipan pen Topa a pia kik ni ngei na ci dih vo guai. Aina. Zuau bu vive a kikhawm dan hi ve tuni tak maw. Zuau bung bekbek. Kha Siangthote na biakinn cina en bel dawi khawng tengsak zel maw. Ei khawng ki-uk zel. Tua ahih manin ah ute naute, Khazih sungah i mainawt ding tampi tak om a, Paul in ah kunglam zuanin a taitai i hi hi a cih mah bangin ah, eite i lamet bulpi in bang hiam cih leh vantung gam hi. Halleluiah. I muh ngei nai loh nate um in ah a manawtte hi hang. Tua sungah kunglam zuanin i taina ah i vekpi in ah thaman a ngah kim dingin ah kideihsak hi hang. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sungah upna tawh, itna tawh, sianthona tawh, piakkhiatna tawh Khazih sungah mai a nawt kim dingin ah tuni tak ah hong paikhawm mimal kip a thakin ah Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam ei, hunte chairman tungah ap kik ni le.